Монголой уран зохёолой үндэсэ һуури табигшадай нэгэнь болохо Бямбын Ринчинэй «Цогто тайжа» гэжэ найруулгаарнь кино буулгагданхай. Бэшэһэн зохёолнууд һургуулинуудай программада ороһон байна. «Ану хатан», «Заан залуудай», «Гүнжэ», «Сандоо амбан», «Ехэ нүүдэл», «Бэрэ сэсэг», «Нуусын задаруулһан захяа», «Шүхэршэ Буняа» гэхэ мэтэ. Гурбан боти ном монгол хэлэн дээрэ гараа. Нэгэдэхи боти «Манжын талхинда», хоёрдохи боти «Гал уһанай гашуун зоболон», гурбадахи боти «Байлдажа олоһон эхэ орон». Мүн шүлэгүүдэй, үгүүлэлнүүдэй суглуулбаринууд бусад номуудань хэблэгдэнхэй. Элитэ эрдэмтэн, уран зохёолшо, оршуулагша, Монголой түрүүшын академик, гүрэнэй шангай лауреат Бямбын Ринчин багшын хэлэһэн үгэнүүдые соносогшодтоо танилсуулхамнай. Эжынгээ сагаан сүүтэй хүхэжэ үсэһэн энэ хэлэ өөрөө ами юм. Сайн хүнэй хорынь хосоход, шарань гарадаг, шарынь хосоход, шар тосонь гарадаг. Шалшагар муу хүнэй хорынь хосоход, шээс баас хоёрынь зэрэг гараха. Хюрса ганса байдаггүй дээрэһээ дээл бөөстүүлхэ. Хари үгэ ганса байдаггүй дээрэһээ хэлэ бузартуулха. «Яажа таанар шэнги ухаантай болохобэй?» — гэжэ яаманай хүн ехэ эрдэмтэнһээ асуугаа. Харюу үгэхэдөө Ринчин гуай иигэжэ хэлээ: «Хамагай голынь тэнэгээ һайнаар нюу». Эрдэмээрэл ехэ һонирхо, тэрэл одоо ехэ һайн. Үдэршье алдангүй үзэхэ хэрэгтэй.